Lub sij hawm no tus yawg Suav rho loo nws rab ntaj los txiav tib teg ua nws pov suab toog feem hlo rau sab tod. Pov suab toog sawv tsees txiav tib teg tus yawg Suav thaiv nrov nreeb, pov suab toog tib laig ntaj ua nws tus yawg Suav ncho pa dub nciab yaj ntshis tshwm plaws rau nram qab. Pov suab toog ya loo mus nrog tus yawg Suav sib tua nthawv nthav, heev tsis heev muaj ceem tsis muaj ceem, tus yawg Suav xa tib ntaj los mus nkaug tib teg tshaj plaws pov suab toog lub tsho tshaj sab. Pov suab toog tib laig ntaj ua nws tus yawg Suav thaub ncho. Pov suab toog thiab tus yawg Suav sib ntaus thiab sib tua mas muaj ceem heev li. Tus yawg Suav ya kiv lees nrog pov suab toog sib tawm tsam mas ua nws ntaj mas nrov nrib nreeb tawm txim daj pes vog tag nrho. Pov suab toog ya loo pem no mus tshab plaws tus yawg Suav rau sab nrad ua nws tus yawg Suav lub tsho ces ntuag kiag ib kab. Tus yawg Suav tsa loo nws rab ntaj txiav tib teg pov suab toog rhaiv nrov nreeb tawm txim liaj vog. Tus yawg Suav rov qab tig kiag rau sab tod laig ntaj los mus tib teg pov suab toog rhaiv nrov nreeb tawm txim liaj vog. Tus yawg Suav thiab pov suab toog nkawd sib tawm tsam thiab sib tua rau ntawm lub tshav puam no mas heev tsis heev, ua nws pov suab toog txhos caug ntua sawv tsees los txheev kiag tib zaj khawv koob tag nrho xwb. Pov suab toog rab ntaj cig nplaim ntsuab xiab ya loo los mus nrog tus yawg Suav sib ntaus thiab sib tua mas muaj ceem heev li, xa ua nws ntaj mas nrov nrib nreeb tawm txim daj pes vog. Tos nco xwb pov suab toog rov qab laig ntaj los mus txiav tib teg ua nws tus yawg Suav hnyuv mas tshau lug, tus yawg Suav txhos caug ntua rau hauv av, ntua tsuag tsuag tau ob peb khaws ntshav tag nrho.